My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, I you're would like welcome. To dwell Thank you. On the fact that we are about to commemorate the birth of our Lord Jesus Christ. And I would like to look into the fact that Jesus came on earth. There was a purpose that Jesus was mandated. We are looking into the mission of Jesus on earth. I would like to draw you closer to a number of verses that describes the purpose and the mission that Jesus had when he was on earth. I would like also you to take you in history, kutengerani mu mbiri yakale ya dziko lonse lapansi. Mukumbuka bwino lomwe there were missions, kapena kuti munachitika ma mission amene zolinga zake zinali zosiyanasiyana. For example, in 1970s, amene muli amvula zakale komanso anzathu ena amene mumatha kuonera mwina ma documentary, there is what is known as the 90 Minutes at Entebbe. It was a mission imene inachitika ku Uganda, organized by Israelites, kapena kuti asilikali achiyuda, pamene anthu awo, ndege yawo idachitidwa hijack ndi azifwamba. Inali mission imodzi imene ili yotchuka kwambiri, imene yafika, kapena kuti ili mu history ya dziko lonse lapansi, imene lerolo ma operations ambiri achisilikali amatengerapo example. Now, mission imeneyi idali ndi plan, just like as we are saying that Jesus Christ had a mission and had a plan on mankind. This mission was planned to last only for 90 minutes. It was a rescue mission. To those who have studied history, kuli mission inso ina imene idangoyikidwa pa maplani, imene inali ya German in the First World War, imene amaitcha the Schlieffen Plan. That was a commander of German mu nkhondo yoyambirira pa dziko lonse lapansi, imene msilikali ameneyu adayika mndandanda wonena kuti kodi ndingagonjetse bwanji maiko a Britain, maiko a France, maiko a Belgium, maiko a Russia. Iyeyu msilikali wochokera ku German adafatsa ndithu, ndipo plani yakeyi idayikidwa mu mbiri ya pa dziko lonse lapansi ngati one of the plans imene akhoza kugwiritsa ntchito asilikali. Iyeyu ndandanda wake atawuyala bwinobwino, the unfortunate part ndionena kuti poyipanga execute idasiyana ndi mmene anzawo mmene amamenyera nkhondo. Mapeto ake adapanga plani, koma plani yawoyo sidayende bwino. Chimodzimodzi ukupanga plan, umadira mapanga karate. You are planning that you should fight someone and you are practicing karate, not knowing that the other person is not practicing karate, kapena akamenya nkhondo yotani sukudziwa. Ndiye umakamba umenya karate yakoyo while the other person has prepared kukagwiritsa ntchito njira zina. For example, mwina azimayi anzathu mwina amagwiritsa kandizikwapa zimene zimachuka. Iwe wapanga karate, ndizija zimapezeka zonena zokuti ma techniques ako ukagwiritsa ntchito aja sachita apply. Umati zakoja akamati iwe ukupanga technique yakoyo, iye amakhala kupanga zina. So it means the plan has failed. But I would like to draw you closer to the plan that Jesus had, the mission that Jesus had on mankind. It was a plan that was meant to be completed. Sinalepherekeko, sinasokonekereko pena paliponse. Ndi plan imene mwini wake, the masterminder, God himself, never failed this plan. It was well executed, and that is why today we are enjoying the salvation Chifukwa the mission imene Yesu Khristu anapatsidwa inakwaniritsidwa. Ndimafuna ndikutengereni ku buku la Isaya. Ndimangofuna kuti mukhale ndi chithunzithunzi cha Yesu Khristu pamene, as we are commemorating the birth of Jesus Christ, I would like you to have a picture of who Jesus Christ was all about. Tikayang'ana the book of Isaiah, Isaiah 53 verse 1 ikulongosola kuti kodi Yesu Khristu anali ndani. Ikuyamba mofotokoza motere: "Who has believed our message, and to whom has the arm of the Lord been revealed? He grew up like a tender shoot and like a root out of dry ground." Chinthu chochititsa chidwi china, muwerenge pa pamene akunena kuti he had no beauty or majesty to attract us to him, nothing in his appearance that we should desire him. So the plan of God, you can see that Jesus could have come with glory to mankind so that he should be more appealing to you. But the Bible says he had no beauty or majesty to attract us to him. That is why, as Achiyuda, it became so difficult for them to appreciate and understand that this is Jesus. Because according to church history, it says the Israelites, they thought that the Messiah who is coming shall come with glory and honor. And it will be very easy as Christians, I mean as Israelites, to recognize that this is the Messiah. But according to Isaiah 53, it says Yesu analibe maonekedwe okongola kapena okoma onena kuti tikhoza kumuthuthumira kapena kumuyandikira. He was despised and rejected by men. He was a man of sorrows and familiar with his suffering. Like one whom men hide their faces, he was despised. Anali munthu chomuonera mkodi kapena kuti omuonera pansi. Anthu analibe chikoka chonena kuti kodi munthuyu ndiochititsa ndi chani chimene ife chikhoza kutikoka kwa iyeyu. Analibe zinthu ngati zimenezo, koma panali chinthu china. He took up our infirmities and carried our sorrows, yet we considered him stricken by God. Akunena kuti panali chinthu china chimene anthu samadziwa. Yemweyo ndi amene ananyamula machimo athu ndi kunyamula zofoka zathu, ndipo chinali malingaliro a Mulungu kuti kudzera mwa iyeyo we should be saved. But he was for our transgression, the punishment that blow he was crushed for our iniquities, and the punishment that brought us peace was upon him, and by his wounds we are healed. Now let us go to John 1 verse 1. I would like to at least you to have a picture of who this man is, Jesus Christ. Now uyu ndi wophunzira wake wa Yesu. Samaona masomphenya, koma anali ndi vumbulutso chabe la Yesu Khristu. Adakhalako naye pamene Isaiah, he was giving a word of revelation of who Jesus Christ is all about. Tikayang'ana Yohane 1 verse 1, it says that in the beginning was the Word. Akuti pachiyambi padali Mawu, and the Word was with God, and the Word was God. So John is not very clever to describe the word "word". So ochenjera pamene amafuna kuti afotokozere mawu okuti mawu, iyeyu amafotokoza za zimene zili choonadi. He said in the beginning was Word, and the Word was with God. It means there are two entities. There is Word and there is God. He is describing a relationship between Word and God, and he says the Word was God. He was with God in the beginning. Akuti in the beginning was the Word. Akamba mawu paokha, and the Word was with. If you say that Mr. Chisanu was with his wife, it means achisanuwo sikuti anali okha, anali ndi akazawo. So it means that the Word was with God. It means that there are two things. There are two entities. There is God and there is Word. And he says the Word was God. Now they are also describing the same Word that God was with, that it was God himself. In other words, they are describing Jesus as part and parcel of God, in spite that Jesus operated as the Son of God. The Word is describing the role that Jesus was playing. He said that he was the Word. But that Word was with God. But in spite that he was with God, he himself is also God. In other words, they are describing, kapena akukamba kunena kuti Yesu Khristu ndi Mulungu amene. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. In him was life. And that life was the light of men. The light shines in the darkness, but the darkness has not understood. There came a man sent from God. His name was John. He came as a witness concerning the light, so that through him all men might believe. He himself was not the light. He came only as a witness to the light. The man, the true light that gives light to every man was coming into this world. So Jesus is the true light. I would like to draw you to closer to what is this, what is the mission that this Jesus, who happens to be our God, because they said that the Word was with God and the Word is God. What was his mission coming in his physical form, amidst us, dwelling amidst us, despised him? He had no glory. But this one was supernatural. He was a full human being. He came with a mission. What was his mission? Let us look into the first mission of Jesus Christ. If we go to 1 John 3 verse 8, can I have a volunteer? We are blessed that we can have several microphones at the same time that we can hardly find it difficult. Yes, can I have a volunteer to read for us? 1 John 3 verse 8. 1 Yohane 3 verse 8. Mutithandizire amene ene volunteer. Tikufuna tione mission yoyambirira imene Yesu Khristu anabwerera pa dziko lonse lapansi. Kodi iyeyu cholinga chake chinali chani? We are saying there were missions in the history. All those missions had faults, but the mission of Jesus never failed. Now let us look into 1 John 3 verse 8. Kodi mission imene Yesu Khristu adabwerera pa dziko lapansi idali chani? Bwino lomwe. A woman bound for 18 years. When Jesus Christ was in a synagogue, he met a woman, kapena adakumana ndi mzimayi uja amene msana wake unali wopindika, kapena kuti Jesus Christ described him as someone who was bound by the devil for 18 years. Now they are saying that Jesus manifested to destroy the works of the devil. This woman was in the church. Kapena kuti mzimayi amapezeka mu church, amapezeka pakati pa Afarisi, amapezeka pakati pa Asaduki. But Asaduki, they describe him kuti ndi mmene adabadwira, ndi mmene ayenera kukhalira. But when Jesus appeared and he entered into the church, he saw a devil. He saw that this woman was not normal. This is an influence of Satan's works upon her life. Chifukwa yake adalengeza kuna kuti mzimayiwe wamasulidwa. Satana wakumanga kwa zaka zokwanira 18. Koma nthawi yakwana yokuti moyo wako tani umasulidwe. Chifukwa chani Yesu Khristu adapanga zimenezi? Yesu Khristu was showing the mission. Was showing the mission that God himself had sent him for. And are you showing your mission in this church? Brothers and sisters, each one of us is very unique. Each one of us, God has mandated us that we can do something for the church, that we can do something for the world. We have a mission in this world. What are we doing with the mission that God has given us? Can we assess ourselves? Can we look into ourselves? Mulungu anayikiza chachikulu pa moyo wanu chimene chocho Mulungu akufuna mukatumikire, mukafikire anthu ena amene moyo wawo ukufuna kuti ufikiridwe. Some of you, you are evangelists. Some of you, you are prophetess. Some of you, you are prophets. Some of you, you are apostles. God wants you to utilize the mission that you have been given. This is the time that you are supposed to do that mission. There is no any other time apart from this time. This is the time. Can you assess yourself? Can you look into yourself? What is it that God has put on you? Something that God has entrusted you with. That is the mission. Jesus had a mission. And the mission was to destroy the works of the devil. What is your mission? I believe God has deposited something in you. By virtue that you have the Spirit of God, there is a purpose in your life. In fact, anyone who is born of God is born with a mission. May you execute the mission that God has given you. May you have the grace to execute the mission that God has given you. Another mission that God, through Jesus Christ, gave us. What is the other mission? This is a personal thing that each one of us celebrate. Jesus gave us a new birth. And a person who has received Jesus as Lord and personal Savior, this person is ushered into a new birth. Wina aliyense amene amalandira Yesu Khristu kapena amene ali ndi Yesu Khristu ngati Ambuye ndi Mpulumutsi wa moyo wake, munthu uyu amatembenuzika ndikukhala ndi kubadwanso kwatsopano, amakhala ndi kubadwanso kwina. You remember, if you read into the Bible, I'm not very certain of the verse. They said that the old Adam, who happens to be Adam, the one, the first created man, out of this one brought death. But this new Adam, who happens to be Jesus Christ, brought life. That is the greatness of Jesus Christ. Jesus Christ has given us a new birth, a new life. If we are going to look into John 1, verse 12, John 1, verse 12, the same chapter, it says, "Yet to all who received him, to those who believed in his name, he gave the right to become children of God, children born not of natural descent." So it means that there are people who are born of natural descent, not of human decision. It means that someone can be born, but the decision has to come from a husband. Or born of God. There are people who can be born of God. Now, they're saying, ifeyo anthu amene tidamulandira Yesu Khristu adatipasa mphamvu yakukhala ana ake. This is a privilege. For example, people of God and the sons of God are two different. If you will assess these two things, kapena kuti mwana wa Mulungu ndi anthu a Mulungu ndi zinthu ziwiri zosiyana. It describes a relationship. Amene ali very close kwa Mulungu ndi ndani pamenepo? Akamanena mwana wa Mulungu ndi anthu a Mulungu, who is very close? Yes, anthu aku Israeli, they claimed that we are people of God. But Jesus Christ, when he came, he said that by virtue that you have received me, you will receive the privilege of becoming the son of God. So there is a transition from being a people of God and becoming a son and daughters of God. This only came through Jesus. Let's go to Galatians, Galatians 4, verse 6 to 7. Galatians 4 verse 6 to 7. It says, I would, because you are sons, God sent the Spirit of His Son into our hearts. The Spirit who calls out, "Abba, Father." So you are no longer a slave, but a son. Since you are a son, God has made you also an heir. Now, there is chinthu china chake chopambana chachitika pa moyo wanu. Yesu Christ is the Son of God. But Yesu Christ is saying, "Mukandilandira ine, nanunso mukhala ana a Mulungu." Akukupatsani, there is a privilege of you, or there is a privilege yonena kuti you will transform from people of God and you are going to become daughters and sons of God. It means anthu akamapemphera, mukawerenga Galatians 4, akunena kuti, akuti the Spirit, because you are sons, God sent the Spirit of His Son into our hearts. Upon receiving Jesus, God is saying that He deposited a spirit of sonship, the spirit which is able to express itself as a son or as a daughter. Zikutanthauza chani? Ndekuti poyambirira anthu adalibe mzimu umenewo wonena kuti akamalambira akhoza kukhala ngati mwana kapena kuti ana a Mulungu. Koma kunena kuti kubwera kwa Yesu Khristu kunasintha relationship pakati pa munthu ndi Mulungu. Munthu anasintha ndi kukhala mwana, kuchoka kuti kukhala munthu wa Mulungu. This is something that Jesus was mandating, a mission of Jesus to make you a son, to make you a daughter of God. Now akunena kuti when you are, as you are a son, as you are a daughter, then you are co-heir together with Jesus. Meaning to say that kuti zimene Yesu Khristu amalandira, nanunso muzitani? Muzilandira. Meaning to say, amene anamukhulupirira Yesuyo adapatsidwa kupanga zinthu zimene Yesu Khristu even anazipanga adakali pansi pano. Jesus laid the hand on the sick and the sick got healed. Jesus resurrected those who were dead. Meaning to say that good, as we are ushered into the position of being a son and a daughter, it means zinthu zimene Yesu Khristu amapanga as a son of God, Mulungu akutipatsanso kuthekera kumeneko. Muli ndi kuthekera mwa Yesu Khristu. Ine ndine mwana wa Mulungu. Mukumbuka bwino lomwe nyamata uja amene adalowerera uja, wamkulu uja, podandaula, koma bambo ake adamuwuza kunena kuti, "Usadandaule, you are a son in this house. China chilichonse cha nyumba mu ndi chandani? Chinali chako. You are a son. You are entitled to anything in this house because you are a son. While your brother was away, he was not entitled to anything. Anakaononga, anali pa umphawi, koma yet he was also what? A son. Koma iwe udandaula, but yet you are a son. So it means a son is entitled to anything in the house. What is it that you are lacking? What is it that you are struggling with? What is it that you are in the father, you are in your father's house? Therefore, you must enjoy the privileges in your father." Ana amene muli nyumba mwa makolo anu mumasangalala pakakhala atate. Mumadziwa kunena kuti ena some you claim, anena, "Ah, galimoto ya madala ine." Umachita kuziwa zonena kuti it's a pride akomane zoti galimoto ndi amadala iyo. Anthu aja akamakuchita associate amadziwa kuti, ah, ine an event of kuti china chachitika, galimoto ndi ya mwanayo, galimoto ndi yake, nyumbayo ndi yake. Why? Because that person is entitled. He is the son, he is a daughter, I mean, she is a daughter. Mulungu anatipatsa status imene we need to value. God has given us a chance that we should celebrate of the state of being a son and a daughter. of God. You are no longer a slave. Simuliso kapolo, inu ndiye mwana wake weniweni. Yesu Khristu adapereka dipo. Mukakaona ija ndimayifotokoza, mission 90 Minutes at Entebbe, zigawenga zinkapempha dipo. Zimanena kuti iniro kuti asilikali kapena kuti anthu aku Israeli kuti tiatulutse, tikufuna kuti mupereke dipo ngati dziko la Israeli. Inuyo mutitulutsire abale athu Mapalestina amene adagwidwa, amene ali ndende zakwanuko, mutitulutsire. Kotero ifenso titani? Titulutsa kapena kuti tiwasiya kapena kuti tiwamasula anthu amene agwidwa. Nde anthu aku Israeli anali ochenjera kwambiri. Adauza ngati kuti dipolo lichitika, adayamba kumatsikimizira wakupanga chiwembu choti anthuwa tikangowafikira modzidzimutsa tikawaphe. Komano ndikufuna ndikuzeni zimene Yesu Khristu adapanga. Ifeyo ngati anthu tidachimwa. We committed sins. We were subject to judgment. God was supposed to judge us. God was supposed to execute judgment upon our lives. Koma Yesu Khristu adanena kuti dipo lawo ndipereka ndine. Monga nkhosa iphedwa itasenza machimo anu, kotero nanenso ndikawafera, ndipo dipo lawo kapena kuti chilango chawo ndikasenza ndine. Muja amene tinawerengera kwa Isaya kunena kuti ine iye anali munthu wazisoni, adanyamula chilango chimene wina aliyense was subjected to, ndipo dipo lathu limene timayenera kulipira iyeyo adatani? Adalipira. So the mission of Jesus was to become a ransom kapena dipo. Malo moti ife tikalandire chilango, iyeyu adalandira chilango. If you are going to history, imakamba kunena kuti there were a lot of teachings around the world. If you go to, there is a kingdom known as the Aztec Empire. Aztec Empire, chipembedzo chawo, chaka china chilichonse amapereka nsembe ya anthu okwanira 10,000. If you are going to look into the history ya America, mukapeza zokuti ancient America anthu amapereka nsembe ya anthu osachepera 10,000 year. Amene munaonerako filimu ina yake, it's an action movie, amati Apocalypto, munaonerako filimu imene imachita reflect zimene zimachitika ku America. Amati akapereka sembe ndi, I understand, ngakhale kuti it's a graphic, amanena kuti nthawi zonse amati akachotsa mtima wa munthu, munthu wa kamera amatenga kamera yake ndikumayang'anitsa kuchani? Kumwamba. And kumwamba kumaoneka kukawala, amanena kuti ndekuti nsembe yawo yatani? Yalandiridwa. Ukakhala zokuti mtambo wabwera, amadziwa zokuti ndekuti nsembe yawo sinatani? Sinalandiridwe. These were religions of the world, but there has never been a religion imene imachita promise anthu kapena kuti imapereka chiyembekezo. Sitimaperekako sembe, pamene kuli zipembedzo zambiri zimene zimapereka sembe. Mu Roman Empire anthu amasunga milungu yawo, koma milungu yawo simawayankha. There was a time yonena kuti Akhristu akamapanga zozizwa, anthu amayisa ngati kuti mwina anthu asatani, mwina kaya ndi ma witches. Mpaka na one of the fact imene inathandizira kuti Akhristu azunzike nthawi ya Roman Empire nchifukwa chonena kuti ma miracles amene amachitika pakati pa anthu achikhristu, anthu amayisa ngati kuti ndi anthu omwe amatamba. Komano mutatiwonetsetse, Chikhristu, it's the simplest way for you to go to heaven, because the promises are only for you to believe, khulupirira. Mulungu adayika chinthu chimene you will not struggle for you to go to heaven, njira yachipulumutso. God did not make it very complicated, pamene anzathu azipembedzo zina, they have made it very complex to the point yonena kuti anthu amakhetsa yani? Mwazi. But God said that kuti Jesus Christ has to shed blood once and for all, for all mankind. The blood of the lamb and goats could hardly remove the conscience of sin. Mwazi wa nkhosa Mwazi wa nkhosa kaya ndi mbuzi zimalephera kuchotsa chikumbumtima cha uchimo. Enanu mukudziwa bwino lomwe mwadutsanako mwina mu machimo ena ake omanena kuti kukanika kugona. Ngati wagona, podzuka mammawa kukumbukiranso tchimo liti lomwero, kumazindikira kuti koma ndinapanga tchimo lakuti, koma Mbuye adzandikhululukira. I want to tell you, if there is a sin imene munthu amakanika kuzikhululukira, it's when you have committed murder. Do you know that kuti most of the people who have committed murder, for them to turn to God is grace, because these people, they condemn themselves. Prostitutes, if you are in deep prostitution, I'm telling you, these are some of the people who are arrogant. With the gospel of Jesus, they can hardly accept this, because these are the people who have condemned themselves. But Paul said that if there was a worst sinner, I am the worst sinner. I have killed, I've shed blood. But the grace of God has made me what I am today. Ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti dipo limene anapereka Yesu Khristu ndi lokwanira kuchotsa chilichonse choyipa chimene mudapanga moyo mwanu. Dipo la Yesu Khristu, it has the power to erase every sin that you have committed, regardless of its magnitude as the world defines. Yesu Khristu adatipulumutsa ife, adatichotsera nsinga za Satana, adatichotsera magoli a Satana. Tikakawerenga Luke 19 verse 10 kapena Colossians 1 verse 33, "For the Son of Man came to seek and save what was lost." So his death yathandizira kuti moyo wanga ukapezeke, kupulumutsa chimene chidasowacho. Komanso kodi Yesu, pamene tikupita kumathero, kodi imfa ya Yesu Khristu idavumbulutsa chani? Imatiunikira chani? Iyeyu adatiunikira ntchito za Mulungu. Yesu Khristu amafotokoza kunena kuti ngati mwaona ine, khulupirirani soni kuti mwaona Mulungu. Yesu Khristu anali chitsanzo cha machitachita a Mulungu. Yesu Khristu was actual picture of who God is like. "Anyone who has seen me has seen the Father," he told them. "Don't you believe that I am in the Father and that the Father is in me?" If you are going to read John 14, verse 7 to 11. So Jesus' mandate kapena mission yake, ankafuna kuti ife tizakhale ndi chithunzithunzi cha Mulungu, tizakhale ndi chithunzithunzi chokuti kuti Mulungu ndi ndani. Mulungu adaonetsera ukulu wake kudzera mwa Yesu Khristu. Pamene taona Yesu Khristu lero, mwina simungamuone Yesu Khristu because he is in the spirit realm, or he's expressing his personality through his spirit. If you have the Spirit of God, then Jesus can express himself in you. Mulungu adadzionetsera mwa Yesu Khristu. Yesu akufuna adzionetserenso mwa ife. Akufuna machitachita awu Mulungu akaonekere m'moyo mwathu. Kodi ndi chani chimene mukuchita kuti anthu aone Mulungu mwa inu? When you yield to Jesus, Jesus will manifest in you easily. When you remain stubborn to Jesus, you will hardly practice righteousness. You will practice righteousness by effort, not by grace. Grace, the opposite is effort. But God, if you are going to read what John 1 verse 1 yomwe ija, mukapitilira, akunena kuti Jesus Anabwera ndi chisomo komanso anabweretsanso chilungamo. So this is the dispensation of grace, whereby when you yield to Jesus, Jesus is going to deposit his grace in you. But if you reject Jesus, you are going to use effort for you to practice righteousness. There is this other song, they say, "Trust and obey, there is no other way to be happy in Jesus than to trust and obey." When you just trust, God deposits grace in you. If you are going, tikakawerenga Samuel, amanena kuti it was very easy for David to sacrifice than to obey God. He offered a sacrifice and atapita ku nkhondo anakatani, anakapezeka asilikali onse anatani, anaphedwa. When you use sacrifice, the Bible says, "Sacrifice I desire not." Sindifuna sacrifice. But when you obey God, amati kumvera kuposa nsembe yotani, yopsereza. People are very ready to sacrifice. And imagine akanena kuti salvation, you can use money to buy it. People could have been very happy, isn't it? Hey, people could have found means and ways on how they can generate money so that they can buy salvation. Why? Because sacrifice, a human being sometimes aspires to what? Sacrifice. Munthu amafunitsitsa atapereka chani? Nsembe. Koma the Bible says, "Sacrifice I desire not." Sacrifice amawina ndi anthu amene ali ndi mphamvu zakuthupi. Anthu amene alibe mphamvu zakuthupi, sacrifice sangatani, sangayikwanitse. That is why God put a mechanism. Trust and obey. There is no any other way for you to be happy in Jesus than to be what? Than to trust and obey. So God revealed himself through Jesus Christ. Anaonetsa mphamvu yake. Jesus could speak to what? Nature. Amatha kuyankhula kuchani? Kuchilengedwe, kuchiuza zakuti chilengedwe. And chilengedwe nkumatani? Ndikumamvera. Today, can you speak to your situation? Because the one who is in you is greater than the what? The one in the world. God is giving you this privilege that you can speak about your situations, because greater is he who is in you than he who is in the world. The power that God demonstrated through Jesus is present in you. Mphamvu imene Mulungu adayionetsera mwa Yesu Khristu ili mwa ndani? Ili mwa inuyo. Now speak to your life. Let us pray. Speak to your life. Prophesy good things about your life. Can we pray? Each one of us should pray about this. Let us pray. We thank you, Jesus. We thank you, God, because of your grace. You have given us, Lord Father, Jesus, as a demonstration of you, Lord. Lord Father, the one who is in us is greater than he who is in the world. Therefore, we acknowledge that we are of a higher level. If he was exalted to the right hand of God the Father Almighty, likewise, Lord Father, because we share the same status, because he who was exalted is in us, therefore we are also what? Exalted, Lord Father. We thank you because of this grace. Lord Father, we speak against anything, Lord Father, that might aim to derail us, Lord Father. Cholepheretsa chilichonse muuzimu, Ambuye, tikutsutsana nacho pa moyo wa wina aliyense. Ambuye, tipatseni chisomo choti tikafikire pamene inu mukufuna. Mu dzina la Yesu Khristu, Ambuye, tapemphera. Amen. Thank you. Like, subscribe, and thank you so much for being part of Msonkhamanja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.